saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ ĩtukũ 1 ya mwai wa 9 mwakanĩ wa 2025 wa kwambĩlĩlya. Nĩ na wĩkwatyo kana nũendeeye kũtinda nesa. Nĩ ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 7. Nĩtawa Robert Mũtukũ. Na twĩambĩĩa nĩ kana kavindanĩ kaa ũteti wa kũmantha kĩvĩla kya MCA Mũmbũnĩ North ũendeeye na kũkwata mwaki. Yu atongoi me kĩvathũkany'o ala me ungu wa mwavulĩ wa kyama kya Wiper nĩmaendeeye na kũkũlya ene nthĩ mamũsakũe Anthony Mũtũa ũla ũkũmantha kĩvĩla kyu na tikiti wa kyama kĩĩ. Maoyu mĩtũkĩ nĩ evo mũnini wa ngavana kaũnti ya Masakũ Francis Mwangangi, ũla waĩ MP wa Masakũ Victor Munyaka, vamwe na MCA mwoloote kyamanĩ kya Wiper Catherine Cheye, ala maendeeye kana maelesya kana nĩvaitonyeka kĩvĩla kĩĩ kĩkavonoka kyama kya Wiper ĩvindanĩ yĩĩ Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ũendee na kũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ maikũlya ene nthĩ ma Mũmbũnĩ maiketĩkĩle kũaanw'a nĩ ateti angĩ kuma syamanĩ ingĩ. Na vala mbikĩĩa yu ateti mbee wa atatũ meyumĩlĩtye kũkyũkitĩa evo Harrison Wambua wa kyama kya Maendeleo Chap Chap na Missy Mũtũa wa kyama kya UDA. Mtituni wale mko na marafiki Mumbuni North, si mnajua what is coming up there? Ikiwa mko na marafiki huko, ikiwa mko na relatives huko, ikiwa you are from here and you are from there, tafadhali, it is the testimony that we are ready for that bigger seat. So twende tuungane, tushirikiane na tuendelee mbele. We are voting for a person, sio chama. Mjue ni udanganyifu mkubwa tunadanganywa. Hao huko kwao wana solidify inakuwa kitu kimoja. When unaambiwa ni mtu, sio chama, what you are being told, you are weakening yourself at the national level. Nĩtwoka vaa tũkũneenany'e ti ũndũ wa kĩvĩla kya pambee. Kĩvĩla, ithyĩ, ekai nĩmũtavye mũndũ ũla tũkitĩa at the moment nĩ Anthony. Nũndũ Anthony kĩvĩla kyake kĩ na mbyanĩ ya Kalonzo. Nũndũ ĩla kũvĩta, Kalonzo nũvika vaa 90%. Kĩvĩla kĩla kĩngĩ kũkitĩa nĩ kya Mheshimiwa Gavana. Gavana, nũndũ gavana nake nĩwenekee kana nũkwete Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Nũndũ kĩvĩla kĩĩ kyosetwe nĩ Wiper. Nyie ndinatũa nthĩ wa Wiper. Na wambona vaa, vai ĩvinda nake Nzibora ũtanaĩ wa Wiper. Na wambona vaa, vai andũ angĩ vaa matanaĩ ma Wiper. Wambona vaa, kĩla mũndũ matasyokete Wiper. Yokaa syĩndũ syenda ũvĩtũkĩthw'a sya gavana witũ Wavinya wa Ndeti. Na ũyũka yĩthĩa sikyalĩtye kura yĩva? Nĩmũũmũnenga kura ĩno. Ithyĩ ta ma MCA ma Masakũ, na especially ala ma Wiper, nĩtũũmũkũlya kwa ndaĩa, tĩvoyee Anthony. Nũnailĩĩlwe kw'oko nĩ Kalonzo wa Musyoka, na atap blessings sya ũtongoi. Mũiketĩkĩle kuma Kalonzo wa Musyoka kyaa, tiw'o? Mũiketĩkĩle kwĩka ata? Ĩĩ, nũndũ akatw'ĩka aĩtye o president, na kyama kyake kĩyĩete kĩvĩla kya MCA, vai ũndũ twĩtha tũendeesye ta mbaĩ ya Maũkamba, tiw'o? Kũngĩ nĩ kana atongoi ma Kenya Kwanza matongoew'e nĩ Farouk Kibet na mũyumbe Silvanus Osoro nĩmaendeeie kũmũtũla mũtĩ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, maimũweta ta mũteti usũĩtwe nĩ ũmbaĩ. Atongoi aa maineena kaũnti ya Kisii nĩmateteie ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto, maimũweta ta wĩyumĩtye kũete mawalyũku vaa nthĩ ya Kenya, vala namo atongoi ala meĩtambũkĩte kyathĩnĩ kĩmwe kĩsionĩ kya Makĩndũ, kaũnti ya Makueni, matongoew'e nĩ mũyumbe wa Taveta John Bwire, mamũkathĩĩie mũyumbe wa kĩlio kĩĩ Mwengi Mutuse kwa kũmũng'uthũla Rigathi Gachagua kĩvĩlanĩ, maiweta yu ene nthĩ onthe ma Kenya mena mavuso ma kũkwata maendeeo kuma silikalĩnĩ kwa wĩananu, vala menda ĩlembeta ya Ũkamba yĩikavikĩĩe ũtiĩlwa ĩtina. Ukienda State House, mimi hata niliona wengine wana complain, wanasema, "Rais, wewe hujapeleka Wakalenjin State House." Rais sio mkabila vile nyinyi ni wakabila. He's not. Na nyinyi mjitetee kwa watu, "Oh, nimeenda na tumbo, oh," hiyo ni story duni, haina maisha. Forget about it. Hata next week, kama iko nafasi ya kurudi State House, rudi na Wakisii. Ama, yeah, kama ni mbali, ambia rais akuje hapa State Lodge, Wakisii wakuje. Mpaka hii permanent complainers washindwe. You know, the problem was, Zamani State House ilikuwa si ya Wakenya, ilikuwa ni ya familia. Rais amesema hapana, ni ya Wakenya. Imefika wakati Kenya hii lazima tuambiane ukweli. Tuamue kama tunataka siasa ya maendeleo ama siasa ya mdomo na kutengana. Sisi kutoka hii sehemu, we acknowledge ya kwamba Mkisii ako everywhere. Mkisii ako Eldoret, Mkisii ako Thika, Mkisii ako Meru. Hatutaki siasa ya ukabila Kenya hii. Ile siasa ya ati sisi tujitoe kwa Wakenya wengine, tuanze ati shikana nyinyi peke yenu. We do not want siasa ya ukabila. And that is why from this region, we want to stand firm with where, or in the side where all the rest of the Kenyans are. Kama kuna kitu William Ruto amefanya, ni kutuunganisha sisi wote. Kuna wengi hawapendi kuona Mutuse yuko kwa serikali, kuona Bwire yuko kwa serikali, kuona huyu Hillary yuko kwa serikali, kwa sababu wao tabia yao ni tabia ya ukabila. Walikuja kule kwetu wakatuambia share zenu ni kidogo kidogo namna hii. Mimi najua pia walikuja hapa pia wakawaambia, "Kwani kura yenu ni ngapi? Kura yenu ni kidogo namna hii." And I want to tell you as I sit down, immediately tulimaliza ukabila, mambo yetu yamenyooka na Mungu wa mbinguni atutendelee mema. Mutuse alitusaidia kuzima ukabila na mkabila. Lakini siku hizi amependuka tena, wale watu walikuwa wanawaambia hamuna shares, anawaita cousins. Kwani amepata watu wajinga zaidi aina hiyo? Nyinyi mnafuata hiyo habari? Mimi nataka kuwaomba, kama jamii ya Wakamba, mkuje tufanye kazi na serikali. Nataka tufanye siasa ya wananchi wa kawaida. Siasa ya mwananchi wa kawaida wa hapa Kibwezi ni siasa ya maji. Kweli si kweli? Siasa ya mwananchi wa kawaida wa hapa Kibwezi ni siasa ya stima. Kweli si kweli? Na tuko na nafasi mzuri zaidi kwa sababu tuko karibu na rais aliyeko katika mamlaka. Tubadilishe nchi yetu, vijana wetu wapate kazi, tuondoe umaskini na tusonge mbele kama watu wa Kibwezi. Nyinyi mnataka tusonge mbele ama mnataka tubaki mahali tulipo? Seneta wa kaunti ya Embu, Alexander Mundigi, nĩwavũthĩĩsye ene nthĩ ma kĩsio kya Mount Kenya, aimaweta ta mate na mũvea kwa kũtongoesya ũteti wa kũleana na ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto, o na ĩtina wa kwĩthĩwa makwatĩte myanya mbingĩ nzamanĩ ya maminista na myanya ĩngĩ mĩnene silikalĩnĩ. Mundigi easya ena mũĩkĩĩo Mũsumbĩ Ruto akasyokethya ĩngĩ kĩvĩlanĩ ĩtina wa ũnyuvani wa mwaka wa 2027, nũndũ isio mbingĩ vaa nthĩ ya Kenya nimũkwatĩte mbau vala wakũlya kĩsio kĩĩ kya Mount Kenya kĩiketĩkĩle kũkengwa nĩ ũteti wa Rigathi Gachagua. Abraham Kithure. Na nataka niambie watu wa Kenya, msiwe na wasiwasi. Rais ataenda two term. Nataka niambie watu wa Embu County, tuko county 47. County nyingi imeshikilia president. Tuko Mount Kenya. Na ni sisi tuko na cabinet secretary nane. Na sisi tuko na shida. Wacha cabinet secretary nane. Makamu wa rais Professor Abraham Kithure ni mtoto wetu katika Mount Kenya. Na tunajua vile anafanya, anasaidia rais. Kwa hivyo, msiwe na wasiwasi, na tuko tunajua mambo itabadilika na economy itakuwako. Ile shida tuko nayo ni just pesa kuwa mifukoni. Kama unaangalia pesa vijana kwa nini? Hii mambo ya vijana, kazi hivi mtaani, vijana kwenda nje, mambo mingi hii serikali imetimisha. Niko na hakika hii serikali inataka itaenda miaka 10 bila wasiwasi, kwa sababu provinces nyingi, ukienda Coast wanasema two term, ukienda Nyanza two term, Western two term, Rift Valley two term. Sasa sisi yetu, ati kwa sababu mtu alitimuliwa, kitu ya kwanza mlikaa chini mkajua makosa ilikuwa ni gani? Nataka nihakikishie msiwe na wasiwasi, hii serikali itaenda two term. Na pia nikisema hivyo, mimi Senator wa Embu County, mimi ni wa two term, 100%. Ni wakati hii wa William Ruto, Mungu amesaidia. Ametoka juu mbinguni, amekuja, akakuja upande wa Mount Kenya East, akalete makamu wake Professor Abraham Kithure. Kũngĩ nĩ kana minista wa mawĩthyũlũlũko na ũthwii wa nthĩ silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Richard Mwendandũ, nĩwaumbũla kana silikalĩ ya Kitui nĩyĩendee kũseũvya kĩsese kana lab ya kũthima mavia ma lato ala meũkwatĩkana kauntinĩ ĩsu nĩ kana kũtetheesya mwene nthĩ kũmanya nĩ ma mũthemba wĩva na lato wamo. Mwendandũ easya kana wĩa wa wĩnzi wa mavia ma lato wĩ ungu wa silikalĩ nene, ateo silikalĩ ya kaunti nĩkwĩkĩa walan'yo wa kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwatetheka vamwe na silikalĩ ya kaunti kumanwa na mavia asu. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Minista mũvĩanĩ wa mawĩthyũlũlũko na ũthwii wa nthĩ kauntinĩ ya Kitui, Richard Mwendandũ, nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩendee na mũvango wa kwaka labu ya kũthũima ũthwii wa madini ũla wĩ Kitui, ĩtambya ĩla yĩũtanĩthya ene nthĩ kũmanya lato wa madini ala me mĩũndanĩ yoo. Tumepatiwa budget tujenge ile tunaita gemology lab. Gemology lab itakuwa ni lab ambayo mwananchi wetu artisan analete kwa hiyo lab ya county. Akiwa hapo, inapolishiwa, inakliniwa, anaambiwa ukitaka kwenda kuuza hii, thamana yake roughly ni hii. Tunaelewana? Kwa wakati huu, kama county tuna geologist, lakini hatuna gemologist. Na tunataka kuangalia tu train kabla hatujajenga hii lab, tuwe na gemologist. Yaani gemologist yule mwenye kuangalia jiwe ndio vile itakatwa, ndio uone uzuri wake na vile itakliniwa. Mwendandũ nĩwathingĩla kana kwĩthĩa wĩnzi wa madini ũnenganĩtwe kwĩ silikalĩ nene, silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩkwĩkĩa mĩtalatala mĩseo ya kũũngamĩa wĩnzi wa madini, no kana kũĩkĩĩthya ene nthĩ na silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩyakwata faida kumana na ũthwii wa madini ũla wĩ mũthanganĩ wa kaunti ya Kitui. Europe imefika pale imefika kwa kutumia coal. Copper kwa wakati huu inatakikana sana na ina thamani mingi, na tunayo na hatuchimbi. Tuna iron na lime vile nimesema. Kama county kwa wakati huu, chini ya direction na usimamizi wa gavana wetu, amesema tutengeneze the right policy, ndio tuangalie vile sasa tutatumia huu utajiri tumepewa na nature na Mungu kwetu kuboresha maisha ya watu wetu Kitui. Imepea kipao nguvu sana kwa national government na kitu kidogo sana kwa county government. Kwa hivyo hiyo imekuwa challenge moja ile ambayo tukitengeneza policy tutakuwa tunaweza kuengage national government, tuwe tumehusishwa na tumeongeza kupata urithi pia, kwa sababu katika act saa hii nchi ikichimba madini inapatia county only 20%. Na hiyo 20% si wewe unahusika kuiangalia ilifika 20, unafanya kuambiwa tu 20% yako ni hii. Hizo ni changamoto, hizo ni challenge tunazo. Ĩvindanĩ yĩu nĩwamenda ene nthĩ ma Kitui kũlea kũnengane mĩũnda yoo ĩla ĩkwĩsilwa kwĩthĩa ĩna ũthwii wa madini kwĩ mabuloka, ĩndĩ kweteela mwolooto kuma kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui no kana kũmatonyethya kũkwata faida kumana na madini ala me mĩũndanĩ yoo. Wale wananchi wetu, labda kwa sababu ya kukosa kujua, waache kupeana shamba ati mtu anakuja, "Nipatie ile shamba, nitakuwa nikichimba kakitu pale, nitakupatia 2000 kila mwezi." Huko ni kudanganywa. Mtu hawezi kutoka Nairobi atumie millions anachimba shimo bila kujua ni nini iko hapo. Area za Ikutha, area za Kasalani, area mingi za Chuzo, tuache kupeana shamba zetu kiholela. Hizo shamba wale wanapima na darubini, wanajua ni nini iko hapo, alafu anakuja kudanganya mtu. Afadhali ukiona unasukuma, kuja kwa county, tukuelezee vile unaweza kubargain better to get a good deal, kuliko tu nimetoka sijui wapi, nakupatia 2000, nipatie consent, alafu wewe kila mwezi nakupatia 1000, na nimechimba shamba yako. Kwani mtu anaweza kuchimba shamba atumie mamilioni bila kutoa kitu hapo? Kwa hivyo hiyo ndio mimi naweza kusema kwa wananchi wetu wa Kitui. Ripoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea Onesmus, na ĩndĩ kwa maũvoo asu twamba kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Ũseo Mũtuo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ĩla ĩtonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GOtv, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Pang, Scan TV, kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masaku nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote, Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee, vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710 65 65 65, kana 0733 28 28 49. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792 792 553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya ĩtukũ 1 mwei wa 9 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Chola sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 2 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House kũng'ethanĩsya na KCB Mwembe Tayari Branch kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O wa kelĩ ũsu matukũ 2 twĩ Kathonzweni Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 3 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa King'uti mataanĩsyonĩ ma Kyangwasi na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 4 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa kana ũsu matukũ 4 twĩ Emali Bus Park nduka namba 69 ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 5 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 6 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 442 255 kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Ta nzĩa ĩmwe ya kũmina mũo wa kĩw'ũ sub-kauntinĩ ya Masinga, silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyendeesye walany'o wa kũnyaĩĩkĩsya ene nthĩ kĩw'ũ kuma silanganĩ wa Masinga, vala kĩw'ũ kĩĩ mbikĩe yu kĩminĩte kũnyaĩĩkw'a isionĩ kauta sya wodi ya Ekalakala. Ũu waumbũlwa nĩ MCA wa wodi ya Ekalakala, Stephen Nzwe Mwanthi, ũla waweta kana walany'o ũũ wa kĩw'ũ ũnaumanie na ngwatanĩo nzeo katĩkatĩ wa ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mũandu Wavinya Ndeti, na mũnyanyae wa kaunti ya Kitui, Julius Makau Malombe. Na mũathima mũno, na Ngai aiendeea na. Nĩtethĩwa thĩna mwingĩ wa kĩw'ũ kĩĩ kya Masinga Dam. Kĩla kyekalile kyoosiwe nĩ Kitui ĩvinda ya Nyiva Mwendwa, nĩsĩ ĩvinda yĩu MP ũla nĩwe Kĩvĩka. Na kĩw'ũ kya Masinga kyũkitanĩtwe nakyo, kana kĩw'ũ kya Masinga Dam kĩla Kitui kyũkitĩtwe nakyo kuma myaka ĩsu ya 1992 kũkovika oyu weethĩa Kitui mayenda kũlekela kĩw'ũ na andũ ma Masinga. Lakini ĩla twĩtangaasa vaa twĩasya kana kĩw'ũ kyu Kitui nĩtũnesyoka kwĩsĩla ũtongoinĩ wa ngavana witũ, ngavana Wavinya, na ĩmanetĩkĩlanĩlya maandĩkana na ngavana wa Kitui kana Masakũ kĩw'ũ kyayo ĩnewe lainĩ woo kĩkĩwe kĩw'ũ, na yu project yambĩĩsye ngavana allocate mbesa, na tambĩĩsya program kana project ya kũete kĩw'ũ kuma Masinga Kamũkũmba kũka vaa Ekalakala. Nĩkwatya nĩtũneena kĩ nzũkĩ, contractor e nzũkĩ, vethĩwe na kaishu kanini, kethĩwa kyavikie ka mbesa, nũndũ twĩ mwei wa ĩnana na kwĩthĩĩtwe budget nĩ ĩvinda ya budget. Kwoou nĩ kĩw'ũ twĩ na uhakika nakyo, kana in the next 2, 3 weeks, kĩw'ũ kyu nĩkĩũnyuwa vaa Ekalakala, kĩnyuwe Wendano, kĩnyuwe Nzũkĩnĩ, kĩnyuwe Kauti, kĩinyuwa Kaploti, na oyu, in fact, ma Mũkayo nĩmo mambĩĩsye ũnyw'a, maithaa na thĩna wa kĩw'ũ, mambĩĩsye ũnyw'a kĩw'ũ. Ĩsu nĩ ĩmwe ya project ila twĩ nasyo nene kũu kwitũ Ekalakala syĩthĩĩtwe.